Yawng ngwi pyaw nga u ga, shadang sha na shaga mying gaw Ndawng Bum Hte Nu ngu ai re. Shadang sha gaw Alem Bum, PN Lahta Sang jawng kaw laika hpaji sharin hkam la nga ai, 19 jawng ma re. Ya shadang sha soi tawn da ai hkrang ban gaw, anhte Wunpawng mungdan hta ja gumhpraw, nhprang rai ni, hpun kawa ni, du sat du meng ni law law nga ai, rai tim ya ahkying ten hta yawm wa magang sai, anhte a nhprang sut ai ni, ni hte ni yawm wa ai ndai lam hpe shadang sha grai hkam sha let, shadang sha myit n pyaw let, sama tawn da ai hkrang ban re ai. Anhte Wunpawng myu sha ni yawng hpe mung saw lachyum yu ai, anhte a mungdan na anhte a nhprang sut ai ni yawm wa sai, anhte makawp maga la ga, anhte tsawra la ga, ngu na tsun mayu ai, shara magup de nga ai Wunpawng myu sha ni hte manaw manang ni yawng hkra, shadang sha hpe n-gun jaw la myit, shadang sha grai shakut na ga da sumla re. Ya shadang sha yaw sha la, shadang sha byin mayu ai lam gaw, chyinghkai nu yan wa hpe bau na, hpaji chye ai, hpaji chye hka shakut na, ngu dat hpang, anhte Wunpawng mungdan shanglawt na lam hta shanglawm na, ngu na myit nta yaw shada la lam re, yawng hpe chyeju kaba sai.